Rete koenekiwa ase ense ya Kenya nigo chingaki echimo County Police Commander ime ye county ya Kisii Francis Koholi anyarire gakoboria abasae koeneki mbari gotumekwa na abanasiasa ase okorenta chiburaburu na goturubania omorembe ase ecounty ya Kisii. Koreng'ana na Koholi nigo atebire bono buna abanyanyimbo nigo barigeti kobeka oborendi obotindi na koeneki buna eburaburu nchiri gochia koenekiwa. Nigo arure ogokura ogotindi abasae ki bare ase goikerwa ase onde bwensi oraikerwe gagoturubania omorembe Nachie koimokeria egetambokero kie richiiko ase egekuro ekio kebarengete mono abasae, abwo barorekanire ase chingaki chinyinge gotumigwa nabanasiasa goturubania omorembe ase orogongo rwa Gusii. To our youths, you will carry your cross alone. If you choose to be used, finally you will be in police custody alone to answer those charges or to answer for the crime you've committed. No other person will be held responsible for your own behavior. Each individual will carry his own cross. So be prepared for that. And the only advice that I will give you that is for free, desist from being used. Kula pesa, enda nunulia watoto yako nyama na ugali na ndizi. And the other things, wachia siasa, wanasiasa kazi yao.